K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' ajwi' li honal a'an wankeb' aj Pariseey ke'jilok chi xk'atq li Jesus ut ke'xye re: Elen arin ut ayu, xb'aan naq laj Herodes taaraj aakamsinkil. Ut a'an kixye reheb': Ayuqex chi xyeeb'al re li xk'aji winq a'an: Laa'in ninsik'ok maa'usej musiq'ej ut nink'irtasink chiru li kutan a'in ut wulaj, ut sa' rox li kutan tz'aqlojenaqaq ru link'anjel. Ab'anan tento naq chiru li kutan a'in jo' ajwi' wulaj ut kab'ej yooqin chi xik, xb'aan naq ink'a' naru taakamq junaq propeet chi ink'a' ta Jerusalén. At Jerusalén, Jerusalén, li nakakamsiheb' li propeet ut nakakuteb' chi pek li taqlanb'ileb' chaq aawik'in, k'ajo' naq xwaj raj xch'utub'ankileb' laawalal aak'ajol, kama' junaq kaxlan naxkupuheb' li ral rub'el li xxik, ut ink'a' xeraj. Anaqwan taakanab'aaq leerochoch. Ninye eere naq ink'a' chik teeril wu toj taawulaq xq'ehil naq teeye: Usilaatinanb'il li xchalk sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Raatin li Qaawa'.